Mardi 20 août 2024. L'homme sort de l'eau de l'étang, l'eau de terre, d'argile, de verre, marron, vague et fuselage, reflet de ciel, sillon, scintille, les rayons du soleil. Il marche à travers les fougères, sa main dans l'air effleure le dernier arbre avant la ville. Premier pas sur les pavés, c'est froid, il manque de glisser, se reprend, accélère. Les passants ne le voient pas, ils sont lents, coincés dans leur temps. Il fend la foule, la grande foulée, jusqu'à décoller, il s'en va allégé, surfe dans les rouleaux du souffle projeté dans les bureaux du gouffre, au cœur du mur, dans le château du bourreau. La fenêtre se referme derrière lui, tout s'arrête. Ne reste qu'un filet d'air dans l'obscur huis clos où tout est faux. Ce tout petit monde nouveau, rempli de peur, l'étouffe. Un genou à terre, il perd l'équilibre et se sent lourd. L'autre, dans l'ombre, derrière le bureau face à lui, se lève, le cœur pourri, le corps en surpoids dans de beaux habits. Il pointe l'homme du doigt et sourit. Il sort une lame et lui dit « Toi, je vais te trancher la tête et prendre ton âme. » L'homme retrouve l'élan qui l'a fait sortir de l'eau un peu plus tôt et plonge sur l'ombre en habit de pouvoir, lui prend des mains naturellement l'arme, d'un geste pur le sabre comme une bouteille de champagne. Les murs s'effondrent, les souffles abondent, ça respire mieux. Et l'homme, comme un bouchon de liège, une étoile délivrée et projetée dans les cieux, il plane au-dessus de la ville. Elle a changé. Dans les allées des promeneurs en tissu de lumière orangée, elle est en paix, jardin sculpté en courbes pures des astres de beauté. Il plane jusqu'aux portes de la cité, où deux totems en or s'allument à son arrivée. Il est aspiré dans la rencontre des deux pôles, l'explosion d'électricité. Et c'est la nuit, dans la profondeur des lumières, le seuil de la vie. L'homme dérive et nage. Il sort de l'eau, de l'océan, l'eau des terres, des mondes agiles, de bleu-vert. Il marche sur la plage de l'île qui était cachée derrière les anciens murs. Premier pas sur ce sable, il accélère, léger. C'est agréable comme il fend l'air à grande foulée pour rentrer dans la nature. Au cœur de cette jungle des merveilles où tout s'élève sans la censure, il voit la fleur d'éternité, la seule qui est bloquée, plombée par une statue. À ses pieds, une épée fleurie dans la terre émerge des fougères. L'homme se saisit naturellement de l'arme et d'un geste pur sabre la statue comme une bouteille de champagne. Et la fleur respire mieux. Comme une étoile délivrée, elle déploie ses pétales, ses couleurs, sa lumière, ses parfums et s'élève dans les cieux. Comme une colonne de joie au milieu de l'île, la vie reprend ses droits. L'homme s'assoit dans la conscience où tout est paradis. La maison est rassemblée, la mission est accomplie.